Dibuka dulu jo Singgalang lalai. Anak rang jauah, oh, tambangan lalai. Ampun baribu kali ampun, alai ampun sabaleh jo kapalo, ampunkan kami niniak mamak, alai Tuan dek lah di ma yo kini, alai lah sembayang. Ai disusun jari disusun, marilah jo maaf kami pinto, alai ukua jo jangko kok talampau, alai lah Tuan dek lah di ma yo kini, alai lah risau ai. Kami nan bukan cadiak pandai, ma ilmu di Tuhan tasimpannyo, alai onde lah tasimpannyo, alai lah sembayang lah di ma yo kini, alai lah Tuhan ai. Ai kok salah, tolonglah bilai, neh, maklum lah kito saundiko, alai pawirdi lai masuak sanjo, alai lah Tuhan dek lah di ma yo kini, alai lah sembayang. Mak Katik jaweklah pasan dek Babang Wirdi kan lai tibo ko, Mak Katik baa ko lagu malam kini, alai lah sembayang lah di ma yo kini, alai lah risau ai. Bialah kami mandendangan, mak bagurau samalam, nangko lalai jarang batamu sari basuo, alai lah sembayang lah di ma yo kini, alai lah Tuhan ai. Ai Nyiak Ombak baa kabanyo, Nyiak Marimau agam alah datang, lalai bangalek lai ndak masuak awan, alai lah Tuhan dek lah di ma yo kini, alai lah risau ai. Dapek bagurau malam kini, dek mamusim pabilo ka ulangnyo, alai nan lah tibo nan alah datang, alai lah Tuhan dek lah tolong bagikan, alai lah sembayang. Singgalang namonyo gunuang, dek ma nan malatuih mangko baraso, alai nan malatuih mangko baraso. Tingga kanyang tamakan, alai lah tuan oi, dima-dimanyo alai lah sembayo. Alialah lagu lekeh nan lain daal, ka nan masuak sanjo samalam ko. Alah dianjakkan nan lain dek mak oi, nan kanduang takana juo lalai. Oh, nan kanduang takana juo. Oi, Pak Samsu, baa kabanyo dek Pak? Tadi kami lewat muaro lalai, nampak apak sakileh sajo dek Pak. Lai kok segeh samalam ko, Pak oi, lai kok segeh samalam ko. Rang Malaysia salamaik malam, lai lah tibo dek Babang Wirdi lalai. Alah manonton Harimau Agam, Katik samo bagurau malam kini, Mak Sati samo lah bagurau malam kini. Urang Lintau pai basiang, nan ka pulang hari lah sanjo. Iyo Rumi batenggang surang, kamalah untuang ka denai bao, kamalah untuang ka denai bao. Gamulo tumbuah dalam parak, pucuak manjelo ka pagaran, hati risau den bao galang, nan bapaneh manganduang hujan, nan bapaneh manganduang hujan. Bakandak lagu iko, dangalah dendang malam kini, kamalah langkah ka dibao dek mak, dek Sari bana iduik kini lalai, dek lah Sari bana iduik kini. Kotak di bukik nan mambek onde, mak mungkin ka lapeh pamandangan, tak mungkin ka lapeh dek pamandangan. Luko lamo Mak Katik alah diubek, nan kanduang ai guriah yo alah den ilangan, tam guriah yo alah nyo ombak den ilangan. Tukang anjuang layang-layang malam kini, rang banyak oi dari Malaysia. malam kini, Mak. Saratuih bintang lah dikirim malam kini. O Pak Wirdi, dek lah tibo pulo nan kanduang ai, nan ko tanah Pak, alun lah tampak kini, Pak. Sansaik lah badan den dek samalam ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Saruek, ko sunjuak pancinto saluang dendang Cimpago Talang, dunsanak. Tetap di channel nan iko, jan kama-kama. Ambo Yel Malai, ado Aai Cimpago, ado tukang saluang mudo Alga Utama. Dunsanak, samalam kini kito tetap di channel nan iko, bantu share-share dulu ka grup-grup Facebook nan ado. Tadi lah 101 di layar monitor, bintang kito baru 100. Bintang perdana 100, sesuai jo target bintang kito tetap 2500, malakik 2 jam ka muko. Dunsanak kasadoalahnyo, salamaik malam, salamaik datang, nan lah tibo, bantu bagi-bagikan sesuai kesepakatan nan lah kito rencanakan, bahwasanyo tanggal 16 bulan Juli kito ka bagurau samalam suntuak. Alhamdulillah, pendendang-pendendang kito itulah dihubungi dek Mak Gawai. Itu mungkin namonyo alun lah yo, Mak Gawai. Namonyo alun bisa dihadirkan. Itu insya Allah tanggalnyo lah pasti tanggal 16 Juli tahun 2022. Kini ko khusus rombongan dari Batusangka. Sadoalahnyo, satu rombongan, satu grup dari Batusangka. Tantunyo artis-artis nan ka tibo itu artis-artis rekaman. Picayo awak ka Mak Gawai. Ha, Kak Sutan kamari duduak dulu, sapo dunsanak-dunsanak kito nan lah tibo. Mungkin sinyal awak, sabanta lai sinyal awak elok. Ha, basaba dulu. Tarimo kasih 500 bintang dari Mak Freddy, jauah-jauah dari Banten. Jadi bintang awak baru 600. Bantu share-share, share-share dulu, target bintang kito tetap 2500. Atau Mak Katik Maju Indo. Ah, bapantun saketek lu, Kak Sutan. Ah. Bagurau kito di Salimpek, lai banyak panonton tibo. Kok baniaik lai lah ka capek, beko kawan lo nan mambao. Ahaha, sia lo niaik Mak Katik. Caliaklah, nyo ombak. Nyo ombak. Ndak lo lai. Ndak lah pacah kongsi. Nah, iya. Nyo ombak, tolong komen. Wah, caliak Pak Wirdi lah tibo, ah, Dedek Len alunyo muncul-muncul ni. Ka mano ko lah, alah diundang alun tibo lai. Ah, sabanta lai, ah, tu kalua lagu untuk hamba Allah. Tu sanak. Ah, ya, terlebih dulu dari Kak Sutan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nan ka maudaro 2 jam ka muko tantunyo, sanak. Ah, selamat bergabung dan, oh, selamat bergabung. Yang baru bergabung, yang baru masuk di, oh, bagikan ka grup-grup yang ado tantunyo, sanak. Ah, malam awan kito malam kini ko, mudah-mudahan acara kito sukses sampai akhir hendaknyo, sanak. Amin. Tarimo kasih gadang kapado, oh, Pak Haji Malik Aitop, yang telah melayangkan bintang 600 tantunyo. Tarimo kasih gadang-gadang. Mak Freddy 500, tarimo kasih Mak Freddy. Ya, tunyo Malik Aitop, Cik Piah. Itulah. Oh, 600 ko tadi nan apo, eh? Satu, ah, tunyo bara baru agak 1100 ya, jadi, oh, tiok kito main tu sanak, ah, tu ditantang di Facebook 2500, Bu. Ah, ya, mudah-mudahan tercapai target kito, ya. Adi Tiprani, selamat malam dan selamat monitor tu sanak. Ah, Let Rizal, mantul. Madisman, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sawah Lunto hadir. Salam selalu. Sanak sapaguruan kasadoalahnyo. Ah, tu salam diterimo tu sanak. ADF Tiprani, mantul. Alek, Mak Wirdi Gadang Gombak, selamat malam dan selamat mamonitor. Bang Alek, jan minta-minta yo, Lek. Aja minta-minta, malu awak, Bang Alek. Patah kami tu lo ko. Ko jo Papa Sutan ko main ah. Ah, dak kabaratan bana, sabab logo bintang dah ado. Lek, sombong bana lo. Itunya. Keberatan jo SDCT. Ayo, keberatan lo deh, Bang Alek malu-maluan se. Ayo. Maji Dusman, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Sabarek nan Sati, biasolah nakan. Mak Sabarek nan Sati, Cikgu Malai, Riak Tanjuang Sani, ya jadi, Mak. Ayo, Harimau Agam, selamat malam. Mak Wirdi Gadang Gombak, Aprizal Jali. Oh, Uda Alwan Rial. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Sati kecek Uda Alwan Rial. Samsu tanggal bara, tanggal 16 Juli. Oh, PT Sensuar, tanggal bara bagurau samalam suntuak baliak, Bo. Tanggal 16, Teh. 16 bisuak, Teh. Satu paket dari Batu Sangka. Satu paket dari Batu Sangka. Ah, yo, Pak RT. Terus minta lagi dari Malik. Oh, terima kasih gadang kapado Malik Aitop yang telah melayangkan bintangnyo 200 lai dari sana, atunyo. Ah, lapih sakatiak sarang sana, atu ah. Harimau Gam, Aprizal, Aprizal jadi, selamat malam dan selamat monitor, Pak Sairman Saye. Semoga lancar-lancar sajo andaknyo sampai salasai acara kito ko, Bu Yel. Tu amin. Aprizal Jali, Mak Wirdi Gadang Gombak, Harimau Agam, Mus-Mus, dari Sijunjuang hadir, dari Sumpur Kudus. Ah, selamat malam di sana kito yang berada di Sumpu. Ah, ya. Ah, Rizal Sutan Sampono, Aceh hadir, bapantun ciek lo, ayo. Urang lawang baparak tabu, nan mangilang basarayokan, bapantun le, agak ciek dulu, lagu lawang, oh, parak tabu, Uni Malai, nyanyikan lai. Jadi, sudah ikut sana. Ayo, dirilis ciek. Lawang mangilang tabu, ayo. Mak Rapisal KB. Sungai Lasi hadir dari Pak KB Sungai Lasi. Maaf, malam minggu kemarin nggak bisa monitor di Bukik Bais, sinyal lemah, nggak bisa monitor. Nggak apa-apa lah sih dong, yo, Mak, yo. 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 Mari-ari juga kami, ah, mano tu, Mak Faisal, ayo, Mak Rapisal KB kita tu, ah. Ah, tu bareh ceredek sanak, jo bareh anak dara. Eh, anak daro, ah, tu nyo. Ah, yo, Adi Tibrani, selamat malam, Mak Wirdi Gadang Gombak. Oh, Petek Sansuar. Ah, dipersilakan hadir tu, Petek. Pak Uje Ramli. Assalamualaikum, Mak Sutan. Waalaikumsalam. Baa kok, Kak Sutan? Channel susah sakali dapek sinyalnyo, selalu putuih-putuih, tapi SDCT ko sinyalnyo rancak bana. Tu menghina, menghina, menghina. Eh, iyo, jangan menghina, Pak Ji, eh. Ah, itu lokasinya beda. Oh, Kak Sutan nyo di apo? Oh, jauah dari tower. Ah, ya. Oh, Khairul Amri, Depi Sarcaniago. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanak pagurau sadonyo dari Cianjur. Selamat malam, dunsanak kito yang dari Cianjur, Cianjur. Dibagikan ka grup-grup Cianjur ko di sana. Ah. Ka Ciamis bagai, ka Ciayam bagai di sana. Artinya, Pak Etek Sansuar, Uje Ramli, Papasan, Timur Leste hadir. Selamat malam, Timur Leste. Perbatasan Timur Leste. Ko Timur Leste, sudah ko, ah. Ayo, Pak Windarwin alias Nyek Ombak. Mantap lagunyo, Bu Yel. Nyek, oh, pantun Nyek patah ndak adi, sampai Nyek bako diulang liak Nyek, ah. Ah, iyo. Ah, pantun Nyek. Bapantun lo ciek lu, Bu Yel. Sikola di Piaman. Oh, rumah sikola di Piaman. Oh, batok alah, badindiang alah, balantai balun, balantai batu. Buruang alah tampak ka pamenan, jinak alah ka tangan balun. Mantun carito Nyek tu, iyo Nyek. Kini di ateh kayu juo. Ah, kini di ateh kayu juo kan, betu di Nyek pencerahannyo di Nyek. Ah, tu kok dak mueh, turun Nyek tabang kayu di Nyek. Di layar kito lai kalua, Mak, eh. Mak Malik Aitok wah, di layar Mak Freddy dak kalua doh. Oh, Mak Freddy, sabagai infonyo Mak Freddy, jaringan. Iyo, jaringan, barangkali Mak Freddy di sikola kalua Mak Freddy, ya. Ah, patang ko iyo dak, ya. Mak Sabarek dan Sati, selamat tibo Pak Wirdi Gadang Gombak. Ayo, selamat tiba dan selamat bersuah, nah. Ayo, April Jali, Jakarta di Runiel. Ayo. Mak Wirdi Gadang Gombak, selamat malam. Pak Zulkarnaini alias Mak Gawai, salam untuk Harimau Agam, kecek Mak Sabarek nan Sati. 3378 yang selalu memonitor di Papua, tantunyo di sana. Dibagikan ka grup-grup Papua tu di sana. Pak Haji Uji Ramli, Firman Long City. 3 bulan kito tajalin ciek ni. Jadi, ah, tu jo keyboard di ranjak di sana, 3 bulan tu. Boleh mangek-angek, ah. SDCT beda jo Batu Tingkok. SDCT tu jo beda nyo. Eh, petek ko ni, dang. Uji Ramli, selamat malam. Tamrin Tam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Depi Sarcaniago. Lamak bana gurau samalam ko, anti lionyo. Rizal Supir Jambak, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lamo bana tanggal 16, Bu. Deh, tu tanggal bara rancak. Ditorekan majuan. Ah, ya. Itu sudah payah mancari. Itu sudah. Si Eka Sutai barisi. Lah disesen sanak, lah deal nah. Mak Sabarian Sati, salam Pak Zulkarnaini, Parantau Palu, ayo, salam baliak, ayo. Malik Alitab, terima kasih. Oh, Mak Erimo Agam lah tibo lah. Ayo, Mak Katik Majo Indo, bapantun lo ciek lu malai, ayo. Bagurau kito di Salimpek, lai banyak panonton tibo. Kok baniaik elok ka nagak capek. Ha, beko kawan lo nan mambao. Iyo. Tu ngalang namonyo, Mak Katik. Ah, tu nyo. Hai. Ayo, Kak Capek Stek. Ayo, Mak Rapisal KB. Selamat malam dan selamat monitor. Firman Long City. Tigo bulan cinto tajalin. Nah, tu nyo bako diagiah. Uda Alwan Rial. Tarimo kasih Mak Predi, Predi 500 bintangnyo. Tertanda STCT. Idrus S, Payokumbuah hadir. Selamat malam, Wan, Wan, Wan ambo yang barado di Payokumbuah. Rizal Supir Jambak. Ma, salon Pak Wirdi ko, apolah bagabuang, ha? Hai, kecek Rizal Supir Jambak tantunyo. Oh, silen yo. Idrus S, Payokumbuah hadir, selamat malam Payokumbuah. Putra Santono, saluang untuak Kak Sutan, Kak Sutan basaluang. Bacito tu. Saluangan tu ciek Kak Sutan, Kak Sutan basaluang. Ah, jadi. Oh, dendang se lah sanak. Ah, ko. Nan bapupuik lai basaluangan tu di baliak rimbo Koto Tangah, amai yo, yo Koto Tangah. Rumah tampak alai jalan tak tantu, risau jo alah ka dilengah, amoy yo, yo ka dilengah. Pi jo saluang sanak, ah, kalau saluang tu rancak bana tu. Ha, yo. Uda Waria, tarimo kasih Pak Malik Aitop. Ayo, Harimau Agam, Anton Rajo dari Katipantau. Katipantau. Ayo, Rizal Sutan Sampono, Aceh hadir. Oh, bapantun lo ciek lu yo. Urang lawang baparak tabu, mangilang basarayokan, bapantun ciek dulu, lagu lawang parak tabu ni maleh yo, nyanyian. Bapantun ciek lai. Ah, bapantun lo Uda Madi Sutan Mantari. Ah, danga dek Pak Wirdi elok-elok. Pak Wirdi, Pak Wirdi lai di dalam jo lai. Ko pantunnyo. Pantun Pak Wirdi jo Len Suayan. Ah. Sulasiah nak rang pangkalan, den ambiak kaleh duduak, kasiah lah lamo baintaian, kok indak baa lah isuak, kok indak kini baa lah isuak tu. Ah, baa Pak Wirdi, baleh lah pantun Mak Madi Sutan Mantari-Mantari ko ah. Ilang-ilang suaro. Nanyo ombak ko di ma manonton, ilang taruih se suaro mah. Kamari sajo lah lai. Ilang ka ilang ka ilang taruih se. Urang tak ado nan ka ilang suaro, baru ilang taruih se nah. Mak Zaimur lah tibo tu, Mak Zaimur. Nyombang, Mak Zaimur sudah sadang operasi mato. Ah, mudah-mudahan Mak Zaimur kito capek sagih untuak lau. Bisa manyurek liak. Ayo, Mak Repisal KB. Lah sanang ati mamak kanakan. Mamak lah sadanciang bak basi, lah saciok bak ayam tu dah iyo yo, Mak. Ha. Ah, bareh ceredek no, bak cerito, eh. Ah, iyo, kalau apo kok durian tu garah-garah sa, Mak, lah main, ayo, durian putiak tu. Oh, Mak Wirdi, selamat malam. Mak Perdi Perdi, Kak Sutan, Malik Aito dak kalua di layar ambo. Ah, jaringan dek, Mak. Uda Wan Rial, tarimo kasih Pak Malik Aito. Ayo, Mak Katik Bajido, ha, ha, lambuik nyo, Mak. Ayo, Harimau Agam, selamat malam. Lai Ka Suntai dari Batu Sangkau ni, kecek Afrizal Jalil. Dak bisa, dah nyo barisi. Barisi di sana. Ayo, bako di tu. Ayo, Isna dibagikan ka grup-grup yang ado. Milda, malagu lai, Pak, alagu, eh. Ah. STCT ko favorit kito basamo tu kok rancak sinyalnyo taruih. Jadi waktu tingko ado favorit doh. Pak deh, apa ko manyina, Pak ko. Ayo. Oh, Mak Repisal KB, selamat malam dan selamat memonitor. Yang baru bergabung di sana, dibagikan balik dulu ke grup-grup yang ado. Yang ka mangikuti bintang di belakang, ah, tu buliah di sana. Ah, Mak Sati kito yang selaku mairik katidiang di Kuala Lumpur, Malaysia, yang di Saremban bagai tentunya di sana. Ah, buliah dikasuah tu di sana. Ka untuak bagurau samalam suntuak yang telah ditetapkan hari dan tanggalnyo, tanggal 16 tantunyo di sana. Ah, tunyo kito guguah bagurau samalam suntuak dengan aktris-aktris yang cantik-cantik dan jeges-jeges kato urang awak. Ayo. Asril NGR, ko pendatang baru dari Kandang Baru Sijunjuang, minta lagu ciek, Guguak Manitia Meh. Oh, follow lah sanak, dibagikan ya sanak. Asril NGR, ah, dicari di Facebook tu. SDCT, alias Saluang Dendang Cimpago Talang. Tu dibagian ka grup-grup yang ado di sana, sabanyak-banyaknyo. Dan ikuti, yo, dan aktifkan tando loncengnyo tantunyo di sana. Petek Sansuar. SDCT beda jo Batu Tingkok, den. Dai, panjang sajo Petek, malu awak. Edi Zulpalmardi, salam kasadonyo pagurau, semoga sehat-sehat sajo, amin. Oh, Mak naiak lagu Bungo Cimpago ciek. Bungo Cimpago untuak Edi Zulmardi. Oh, Alpirasi Alga, selamat malam. Harimau Agam, selamat malam juo kapado Upak Uje Ramli. Mak Harimau Agam, lah tibo Kak Sutan, alah. Oh, Mak Perdi, Riki Tanjuang, Henrizal, Heri Breiting, Harimau Agam, selamat malam. Rizal Supir Jambak, baolah Silen Suayanto. Tarimo kasih kapado Malik Aitop yang telah malayangkan bintang 200 lagi tu sana. Iyo. Baolah Silen Suayanto. Iyo, kecek Mak Rizal ko ka apo? Ka Mak Wirdi. Oh, tu. Dah baru tu. Tu. Masuri Rangkuti, selamat malam Petek Sansuar. Koto Gadang ka Rimbo jan lupo buai. Jadi, Henrizal, suruahlah adek cantik tu balagu leh. Lagu Cancang Kambiang. Jadi, iyo. Dah, dak kalua di monitor kito dah. Bara bintang tu dah. Da Alwan Rial yang barado di Koto Tuo Agam tantunyo. Agiahlah Singgalang Parak Kina tu ciek, Mak. Iyo. An Singgalang deng gendel lele baparak kina, tuan baparak kina. Tuan sana. Dari Kak Sutalo. Mak Wirdi, selamat malam. Madi Sutan Mantari-Mantari. Ko pantun untuak Pak Wirdi, ya. Jolen Suayan, ako lah dia. Tu di sana. Oh, ilang-ilang suaro Kak Sutan. Oi, apo nyiak? Ari barangin nyiak. Iyo, Milda, malagu lalai Pak jadi. Riki Tanjuang mantap, tarimo kasih atas pujiannyo. Uda lawan dia, assalamualaikum Kak Sutan, request lagu Tanjuang Balik beko ciek Kak Sutan jadi. Nyo balik lagu Uda Alwanri. Malaysia di, selamat malam Malaysia, kecek Delpina Anwar. Keceknyo Ambak lai buliah hadir samalam suntuak, kok sorang se indak doh. Nyo Ambak. Oh, lai buliah hadir samalam suntuak Kak Sutan. Kok lo bajalan surang indak nyo, kok batungkek tabu diterimo. Iyo. Jadi ari paneh niro disandang ka batua inyiak pencerahan dari Kak Sutan, wah. Oh, kalah lo dek Mak Zimur ko. Mak Zimur dari Puncak Pato kalau bolo. Apo yo? Yo, baduo lo lai paneh ari ni, Mbak. Iyo. Oh, SDCT ko favorit kito samo ko lah tadi, yo. Ih, dak, Pak. Dapek digurau, abih digurau, Pak. Dapek lansamak abih dalam rimbo, Pak. Ai, Milda. Beko lai dah, malagu lai. Jadi, ayo, Harimau Agam, Riki Tanjuang, request lagu Bujang Lapuak Mak. Jadi, Putra Santoso, Santano. Jo saluang Kak Sutan, saluang antu tu. Ayo deh. Ayo. 1000 mati dah. Iyo. Lai. 1500, jadi tingga 1000 lai dari sana. Mudah-mudahan capek tembusnyo. Nah, dari sana. Oh, lamo bana Kak Sutan mambacokannyo, yang balun tabacokan, mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan ari elok kutiko baiak, sadang kutiko bungo kambang. Itulah pencerahannyo dari Kak Sutan Tuan Milda. Rancak nan pakai baju itam tu leh, Pak. Aduh leh, iyo, jan nak bujang julang gadang nah. Iyo. Iyo. Kalau apo, nan bujang badangkang tu, tu tamek tan SMA na tu dari sana. Iyo. Nan gadih saulah tu nak, tu tamek tan apo tu? Nan tamek SMP bana dari sana. Iyo. Iyo, nan bajilibab kuriak-kuriak na sana. Tamek SMP. Dari Ismail, tolong. Buek jo pantun, ciek ni. Dari Tabek Patah, lagunyo Tigo Giriak. Oh, ciek ni, tarimo kasih. Jadi bako diagiah Tigo Giriak antun. Nah, joyak dulu di sana, jo lagu-lagu nan rancak. Nah, untuak infonyo, kito kadatangan tamu spesial juo dari Arosuka tantu di sana. Pandendang-pandendang milenial bana di sana. Sabanta lai dinyanyian. Iyo. Jo etek-etek, jo one-one nan gadih-gadih ko di sana. Itulah pencerahnyo dari Kak Sutan Sanjuari ko. Tu nyo, ha. Tu pencerahan Kak Sutan taragak lo dek Rina, yo. Pencerahan Kak Sutan, oh. Rizal Sutan Sampono, SDCT luar biaso, suaro sampai ka ujuang nagari, denai diambiak ka arago, kanduang jo urang jua bali. Malo dah, jan maupek-upek. Uda Edi Zulfimardi, SDCT selalu jaya, bapantun sanabu. Kadang-kadang kayu di rimbo suka duduak danguang badanguang, kadang-kadang ati taibo dima duduak sinan bamanuang. Ah, danga saluang yo dah. Saluang dendang Cimpago Talang dih. Carinyo di Facebook. Ah, buka di Facebook tu, ketik Saluang Dendang Cimpago Talang, ah, tu di-follow. Aktifkan lonceng notifikasinyo, supayo Uda tahu bilo kami siaran langsung dan bilo kami mengupload video-video rancak tantunyo. Kini follower kito lah 39.498, mengejar 40.000 follower lagi. Atau bantu share-share baliak. Nah, ya, lagu Indang Serenti untuk Uda Depisar, Indang Serenti, Taratak Kubang hadir. Nan balun mambagikan, bantu share-share dulu. Ismail, Ismail, ah, tu ah. Tu. Bantu share-share, bantu share-share dulu. Yanson Rusran di Tembilan hadir. Dunsanak yang hadir, mohon tinggalkan like dan komennyo sabanyak-banyaknyo. Sabanyak-banyaknyo supayo bisa kami manyapo. Sia dari Arusuka tu ka Sutan panuah kini, Pak. Panuah bana, Pak. Kama Apak tadi, Uni? Apak ma ko? Apak ka Sutan ko? Ha, diagiah dulu ka pisau. Ah, lupak tasapik permintaan hamba Allah. Ha, babayo permintaan hamba Allah. Lupak tasapik. Ah, lagu itu. Eh, aduh, aduh, sa. Eh, bantu share-share. Terima kasih bungonyo Mama Rimu Agam. Kayu gadang di ateh bukik lemak, nan baurek tangah do eto. Oh lalai, lah nan baurek tangah do eto. Ko carito lupak tasapik lemak, arang lapehan manggigik pulo. Oh lalai, arang lapehan manggigik pulo. Bagurau kami dendangkan deh Mak, bagurau samalam ko lalai, bagurau lah Mak samalam ko. Bamulo lupak ka dilapehkan deh Mak, ulah parangai inyo juo lalai, ulah parangai inyo juo. Bakandak lagu taragak lalai, nak lapeh bana rangkik-rangkik, oh lalai, lah nak lapeh bana rangkik-rangkik. Bapasan kami karang banyak, oh lalai, nan baiak basipaik basapi, oh lalai, nan baiak sipaik jo lupak tasapi. Lah santiang lo, ai, ai, lah santiang lo kini buek lagu. Nyo buek lupak tasapik babayo mah 3000 labiah tayangannyo. Diagiah dulu ka pisau cukua. Dia ado aneh se permintaan hamba Allah malam kini. Pertamo lo tu. Ya, pisau cukua. Hah? Ah, pisau cukua. Permintaan hamba Allah, bantu share-share dulu. Share baliak dulu dunsanak, tadi lah 112. Santa lai jaringan awak elok mah. Dima caranyo ko sayang? Nende, sayang. Bagurau deh Mak tangah malam, ka pisau cukua lagu dimintanyo. Nan bakandak akan dio urang Agam, batanang-tanang urang banyak mandanganyo. Lagu iko oi nan takana, oi nan banyanyi. Tajam pisau indak sabarang, kironyo inyo lukoi. Dek sunguik bacaliak sajo, pisau ko nan salah, sunguik taniayo. Oi, di lauik dek ombak badabua, dabuanyo sampai dek Mak ka muaro. Mantang-mantang bagala pisau cukua, nan indak paralu dek pisau bacukua juo. Pisau salah, jangguik salah pulo. Samo-samo salah, jangguik juo taniayo. Lah tuo pandangan kabua, kurang jaleh tampak di mato. Bana pisau cukua sampai ka jangek dicukuanyo. Oi, bapasan awak ka pisau cukua, cukui jangguik sajo nan ka dicukui. Pisau cukua onde sabana galia, tajamnyo sabalah tapi malukoi. Di pasia denai nantikan, di sinan ombak nan badabua, nan kanduang kini bapasan, nan bek basipaik pisau cukua. Ah, tu nyo. Banyak lagu-lagu baru SDCT, Mak Katik. Ayo ko lagu-lagu ko pemirsa ko. Ah, lagu pisau cukua malai jadi. Ah, sadoan lai dicukua ngah. Ah. Den ado jo ah. Tu bapasan lo hamba Allah ko ah. Jan basipaik pisau cukua ko eh. Elok-elok lah parangai. Nyo tajam sabalah mah. Pi abih dagu urang deh. Ah, tapuak tangan cek lu. Ndak ado tukang tapuak tangan eh dah. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah dulu. Tigo Bulan Cinto Tajalin, jo Firman Long City. Kota Panjang, ya. Da Firman. Diagiah Tigo Bulan Cinto Tajalin, bulan kaampek Mintak Carai. Bintang bara Da Al, Bintang? 1000 lai target Bintang awak. Katidiang Mak Sati, ba? Mak Gawai? Eh, Mak Gawai. Mak Sati. Mak Gawai lai ndak ka masajik ko? Luko rasonyo di dalam hati, luko antah ka mano ka denai bao. Tigo bulan sudah cinto dijalani, kini tibo pulo garih pambatehnyo. Muaro Cinto di Pantai Padang, mahligai cinto hanyuik di aia pacah. Denai tacinto pamenan urang, bahagia uda bia denai mangalah. Luko rasonyo yo di dalam hati, luko antah ka mano ka denai bao. Tigo bulan sudah cinto dijalani, kini tibo pulo garih pambatehnyo. Mambana denai dek lahia batin, jo awak kasiah dek lah tabangkalai. Tigo bulan sudah cinto tajalin, bulan kaampeknyo lah mintak carai. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, nan ka denai simpan dalam lubuak ati. Sungguah pun sayang denai bakeh uda, kito nan indak mungkin dapek basatu. Ah, kecek Pak Samsu, baa kaba Dedek Suayan ko jo Bang Wirdi? Lah anok se kini, lah anok se. Ndak ado nan bartahan urang di SDCT ko doh. Bacarai-carai tiok cacah yo, lagu Tigo Bulan Cinto Tajalin se. Tu nan agak 3 taun. Ah, caliaklah. Mak Gawai yo, Mak Sineti indak lo lah doh. Ah, Nyi Ombak lah pacah kongsi lo. Ah, tambah lo Babang Wirdi jo Dedek Suayan. Ndak ado Cek Lah doh. Tak nan ka lai doh, Pak. Ndak ka lai Cek Lah doh. Kama lai. Diagiah dulu. Janlah maratok-ratok sanjo ko, ah. Arek-arek Lungga, Muhammad Sair. Yo Sair tu. Masuakan namo Berlian dalam lagu Bukik Bunian tu, Niel Arifin, Bukik Bunian. Berlian, ya? Lai nonton Berlian tu, Arifin? Berlin. Berlin, ya. Berlin ko namo urang Belanda. Onde nan bakandak arek-arek Lungga, indaklah bagandang dek samalam nangko. Bialah putuih asa lendak tangga, balagu iko onde dikincah juo. Arek-arek Lungga lah lungga, canak arek bana, arek lah arek Lungga lah lungga. Angin malam sampaikan salam den batennyo, angin lalu bisiakan hati den barindu. Indak kuaso den lai manahan, rindu lah lamo nan den tangguangkan. Siang jo malam mudah tabayang, carai baraso dak kamatian. Angin malam sampaikan salam den batennyo, angin lalu bisiakan hati den nan rindu. Santan babuliang, lapeh bakuliang, santan babuliang, lapeh bakuliang, jan bala jantuang oi den kirimkan. Angin malam sampaikan salam den batennyo, angin lalu bisiakan hati den rindu. Udah jauah den, ka den lai turuik di ma tampeknyo. Udah rasa den lai pun rindu, di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampaikan salam den batennyo, angin lalu bisiakan hati den nan rindu. Asa lai buliang, lapeh bapiliang, jan bala batuang oi den pilihkan. Asa iduiklah di dalam batin, baitu bana den manangguangkan. Angin malam sampaikan salam den batennyo, angin lalu bisiakan hati den rindu. Oi nan sitajuan, lah parang jo insau, lah parang jo anak dek Rajo Cino. Oi lakek ubek, lah patang talampau, namuah babaliak panyakik lamo. Angin malam sampaikan salam den batennyo, angin lalu bisiakan hati den nan rindu. Ai kayu gadang di ateh bukik, nan baurek tangah doreto. Dek ganjia pulo namo panyakik, dukun maubek dek damam pulo. Angin malam sampaikan salam den batennyo, angin lalu bisiakan hati den nan rindu. Ah, tu nyo angin malam nah. Tu angin malam nah di sana. Sia tadi angin malam ko? Untuak Dedi Kelinca. Ah, dak kelinci dah. Diagiah dulu ka Muaro Labuah. Ratok Muaro Labuah, Riak Tanjuang Sani. Sudah tu Koto Gadang Karimbo. Ha, tu padiah-padiah tu. Katidiang Mak Sati, Katidiang. Katidiang Mak Sati, ba. Lupa. Yo, kisah Icek Dadepi. Dadepi ko lagu tadi ko. Tu, bantu bagikan. Nilen, onde lah tibo Nilen ko. Assalamualaikum, Dinda Malai. Ha, tu santiang ni nah. Ayo nak melai den, nagih nilai 100. Salam santun dari Suayan buat penggemar SCT, indak basisia jo basibak. Spesial rindu campua taragak untuak Babang Wirdi jo Harimau Agam, den, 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 de. Pak Samsu. Ah, jagoan lah maolak lai. Ah, lah tibo ah, Dedek Suayan. Ah, nan batanyo dek Pak Samsu tadi. Atua, selamat Atua. Tolonglah. Tolong baleh pantun. Eh, alun bapantun lah ya. Babang Wirdi duduak tanang-tanang, nyak Dedek lah manonton ah. Diagiah dulu ka Muaro Labuah, permintaan tukang anjuang layang-layang nan barado di Kota Palu. Beliau, Bapak Zulkarnaini atau Mak Gawai. Beliau kamba. Putiah barehnyo marolapuah, badarai pulo ko nasinyo. Lah den cubo baiman taguah, ka badan pulo manguruihnyo ai. Iyo. Lah den cubo baiman taguah, ka badan pulo manguruihnyo ai. Ai, oi, ai, ai. Bah, gurau paubek rindu, lapeh taragak samalam ko. Kanduang jauah di rantau Palu, musim pabilo ka pulangnyo Mak Gawai ai. Onde, ai, ai, oi, ai, ai. Mak Gawai jauah di rantau Palu, musim pabilo ka pulangnyo ai. Oi, ai, oi, ai, ai. Duduak Mak Gawai tanang-tanang, marolabuah di kandakannyo. Cari di Mak Gawai tukang dendang, tanggal 16 bao ka siko ai. Iyo. Ai, iyo, ai, ai. Oi, Bang, alek nan masuak awan kurang 1000 samalam ko. Dek rantau tolong inokan, silau lah baran bundo ai. Iyo. Ai, oi, ai, ai. Piaman lamo untuak Pak Bang Uje Ramli. Diagiah dulu ka Riak Tanjuang Sani. Bang Alek, Bang Alek jan macam-macam. Kalau patang tukang rabab se surang. Kini ko pondok panuah ko, ah. Ah, kok pai si Ai ko beko ka Kayu Aro, bah. 1000 lai kurang bintang. Indak tantu doh lah. Asa salah den ko, ah. Nah, sandak tibo bintang 1000. Ah, tu ah. Ah, tingga lah Bang Alek lai. Ba dek Uda Depi Sar Caniago tu ah. Nah, masuak awan taruih se. Nyo sakali-sakali buliahnyo. Ah, patang masuak awan, kini masuak awan lo. Ah, japuik lah bintang tu lai. Ah, ndak gawa dek ko. Bang Alek dimabuak parasaian Pak Samsu ah. Mangadu lu ka Pak Samsu nah. Patang ka Bang Malik. Ndak kinyak ke mangadu doh. Bintang tu nan ka dijapuik ka langik katujuah nah. Ah, tu ka ujuang kamari lai. Ah, tu kok ka pai Bang Alek, pai lai cara kami tutuik lai gitu ah. Lah sampai di Bumatuih. Nah. Ah, sabanta lu. Bapasan lo ciek lu. Ado lo pantun ciek lu. Oi, panjang pantun Mak Gawai. Sabanta ga. Bapantun lo lah Mak Gawai agak sanabu. Dek ulah talang nan sarueh lah banyak urang nan manyanyian. Nan bagurau sampai pagi, alah sabalik urang nan datang, ado pulo nan dari Batusangka. Sainggonyo indak tantu jalan baliak, tapaso di Danau Ateh mandi, mandi pagi. Santano anyuik di nan dareh. Lah nyato capek sampai di tapian, lah tantu pulo untuang nan ka dihadapi. Nan bedo bana anyuik di nan tanang, tarapuang-rapuang indak tantu. Antah ka ilia, antah ka mudiak, mungkin jo dendang rang Salimpek sajo untuang disudahi. Nak duo pantun sairiang, danga dek sanak ciek lai. Jaweklah salam dari Mak Gawai nan nak lamak gurau samalam ko. Jarek di rimbo indak manganai, balam di sangkak lah lapeh pulo. Itulah Mak Gawai. Minta pirek ka Bang Wirdi. Ha. Ah, 200 bintang. Siapa ni, ai? Ni, iko mintuo Susi nak. Ah, mintuo Susi tu ah. Mintuo Susi lah mangirim 200. Bang Alek jan kinyak mamintak aja, mancari malu se. Iyo panjang pangana urang rantau dek lagu Muaro Labuah ko. Iyo, Mak Gawai, iyo. Banyak tu nan ketek-ketek le. Ko nyo nomor rekening, gurau samalam suntuak. Ateh namo Yelmi Drawati, 55420102792159. Tu ah. Mambanasolah ka nan rami, cikgu, dak ado harapan Bang Alek le doh. Ah, jadi baa ko? Alah deal ko? Alah deal ko Bang Alek, den tokok palu lah. Lah, jan tatanyo jo ai isuak lai. Ke den suruah bao urang kayu aro ko ah. Tingga Bang Alek ken. Agiah lah riak tanyo sani tun. Lah, jaleh Bang Alek tu. Jan manyasa ka cikgu, nak jadi cikgu pararaan ah. Baa lai. Gara-gara bintang 1000 lah, kurang lo 1000 ah. Bara lai 800 lai lah nyo, ah, betul lo Bang Alek. Ngapai lah? Bang Alek. Macahari Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ka muko-muko masatiai. Santano niaik ko tak jadi, ka sansai Mak Gawai dibueknyo. Dek Mak Sati tolonglah patenggangkan. Ai, lah tadanga gurau Salimpek, rang rantau jo nan di kampuang mandanga. Oi, lah mandanga samalam nangko. Janji jo urang lah tabuek, kok mungkin Mak Sati apo ka dayo. Mak Gawai juo nan ka taniayo. Hayo, jan ai kecek Pak Samsu, pertahankan jo lah Bang Alek. Ya tergantung, Pak. Kalau lai 800 bintang malam ini kami pertahankan, nga. Siso bintang. Sapakan dalam, sapo Bang Alek? Bintangnyo 25, beko sabuik yang cocok. Terima kasih Bang Alek, 25 bintang. Santale den agiah tapuak tangan. Dendangan Bang Alek. Oi, mamacari aleh Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ka muko-muko, oi Bang Alek, oi. Jo sia badan den ka babiri, lai dunsanak, oi bansai pulo, oi bansai pulo, lai ka. Oi, tanang-tanang danau maninjau, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani, ka Tanjuang Sani lai Bang Alek, oi. Jikok santano Bang Alek silau, oi anak dendang baibo hati, baibo hati lai kasadonyo. Terima kasih Pak Haji Uji, 250 bintang. Lah Bang Alek ndak barana kanai le doh, tambahlah nan 25 tu, pado payah ai ka kayu aro ah. Ndak kau lah ken. Ah, anu le doh kah? bakcando iko agak agiahnyo kecek Mak Sati ko, 100 ribu dipapanjang dek Mamak Harimau Agam. Mak Agam bana di ujuang pantun. Lah milau urang nan dari Solok, bagurau saluang samalam ko. Oi, samalam ko Harimau Agam, oi. Mak Harimau Agam bauntuang elok, baolah nilen samalam ko. Oi, samalam ko lah nan kanduang. Pak Wairi kan lah tibo, talambek datang samalam kini. Samalam kini lah nan kanduang. Mak Harimau Agam ko lai pai bo, tompangkan baa untuang kami. Oi, untuang kami lah nan kanduang. Wah, tolong danga dek Pak Wirdi pantun nilen. Babang Wirdi, danga pantun Dedek, ah, bitu ha. Ah, Dedek takolok pulang dari surau, bitu ha. Kecek Dedek Len Suayan. Oi, nan lah masak padi di jauah, padi basisik jo ilalang. Oh, jo ilalang Babang Wirdi ai. Bialah jauah Bang Wirdi di mato, di ati Dedek indak ka ilang. Dek Babang Wirdi ai indak ka ilang. Mati den. Ko namo satu ibu lai ko mah. Apa? Baparak bawang urang Salimpek, bawangnyo basalo jo jaguang. Ndak ado doh. Mano bisa bawang jo jaguang? Nyo cari parakaro jo Bang Lek. Kok lai ado nan ka mambawa ai, baolah, ceh. Berang lo tu. Kasian deh lu. Pi manangih. Kicen lu. Cubo Bang Lek tu mako Bang Lek. Kalau pulang tu pai ka Alam Panjang, nak jan manuduah-nuduah seh. Namo lo bawang jo jaguang. Tu kalinduangan eh. Eh, iyai, tak babuah bawang den. Bapo Bang Lek? Tanyolah ka Mak Freddy. Indak ado doh, Mak, awak batanam bawang jo jaguang nak, Mak. Sumbarang se Bang Lek ko. Pencemaran nama baik nah. John Fendi Malintang Alam, selamat malam, Uni. Ha. Babang Wirdi, mohon maaf, Mak, ah. Kecek Dedek Len Suayan, ngah. Ha, Babang Wirdi, balehlah pantun nak lamak gurau samalam ko. Kasiah sayang tabaleh balun, antok Babang Wirdi mancari nan lain pulo. Iya. Cek Nilen tu mah, Cek Nilen Suayan. Lah. Batua. Tolong Cek Mak Sati, baleh pantun diagiah dulu. Ka Koto Gadang ka Rimbo. Sudah tu Piaman Lamo, Bang Uje di ujuang pantun. Kini ko untuak Pak Samsu. Gulu, buliah ngopi lai. Ayo. Promosi lah tantang bagurau samalam suntuak untuak anak denai, sabab artis bintang tamu kito lai nonton pulo tampak dapak ata. Nyo alun buliah disabuik namo kini lai, Pak, rahasia. Beko kalau disabuik namo kini, nyo undang lo urang ko nyo dulu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga sukses SCT kito, dunsanak. Alhamdulillah, Sungai Lasi hadir ya, Mak Anwar Effendi. Jadi dunsanak kasadolahnyo, jan lupo untuak tanggal 16 Juli 2022 kito akan bagurau samalam suntuak satu paket tukang saluang, tukang dendang kito langsuang dari Batusangka, Kota Budaya. Tuan. Nah, nan ka kamari tantu ndak kalah jo nan patang, tetap artis rekaman papan atas. Ndak buliah nan di bawah-bawah, induak kaset doh. Harus nan niniak-niniak kaset eh. Oi, Koto Gadang Paika Rimbo. Mancari kayu ka tanah. Oi, lah dapek dibao pulang. Lai nomor HP ado di ateh nah, di HP di ateh basangkuik. Oi, baibo-ibo den cako. Aia tajarak bareh indah. Anak mamintak makan juo. Dek Pak Samsu dangalah saluang. Nak manangih samalam nangko, ka lagu iko bakandang. Oi, nak kanduang kanalah untuang. Sadang bansaik mularai tibo, kamalah untuang dikadukan. Oi, bagurau paubek rindu. Demak Freddy tolong promosikan, basonyo nak ka nan badendang. Oi, nak kanduang saolah pintu. Kito nan sadang kalaparan, nambek tampai derang lalu. Diapak gurau untuak galak. Oi, dek anak baibo ati, untuang ka sia ka dibao. Bareh caruah tanah. Samsua, Mak Olak baru dapek kalua lu. Apo kecek Mak Olak dek apak ko? Samsu damam nah, ye. Ni. Manyabuik se nyo ko, Pak. Assalamualaikum, Bang Malik. Alah minta lagu Bang Malik cako ko, yo. Bang Malik, itu lagu Bang Malik tu ndak ado di catatan doh. Bang Malik ko nyo ikhlas mah, ndak samo Bang Alek doh. Bakirim bintang 25, minta lo lagu. Romping Paham Malaysia hadir sanak, berasal dari Sumpur, Kudus, Kabupaten Sijunjung. Jadi, Mak Freddy, kok banyak kini urang Surian manonton, ah, tolong promoan, Mak. Ah, tu nakan den nah. Nan santiang tu nah. Ah, itu kecek, Mak. Ya. Kecek urang kampuang Mak nan citu. Ah, manonton se taruih, ya, tiok Selasa, Kamih, malam Minggu tu deh. Nakan den bana nak betul, Mak. Ah. Dak banduak-anduak tu kontan nah. Tu kecek, Mak. Lah awak. Kak Sutan kamari lalu ah. Alga nak marokok tik lu ya. Ah. Lapeh jo. Atuah. Jadi, kok dinanyian abang-abang awak, apak-apak awak. Ah, tu sanak. Share baliak sanak ka grup-grup yang ado, tantunyo kurang bana kecek Mak Repisal KB ah. Salam spesial lah kapado Mak Faisal kito yang selalu memonitor di Bukik Bais Bersatu tantunyo ya sanak. Ah, yo di Sungai Jambur. Ini bah, ndak tabaleh pantun ya Nilen doh. Oh, Mak Wirdi, bah. Ah, ado baleh pantun Nilen yo, Nilen Suayan. Selamat malam kapado Nilen Suayan yang sedang standby di HP tantunyo. Ah, dibagikanlah ka grup-grup yang ado tu, cia, yang ka mangikuti bintang di balakang tu buliah di sana. Selamat malam lo kapado artis nan ka tibo tanggal 16 dah. Ah, tu nyo, selamat malam lo. Nyo lah. Nyo tanggal 6. Ndak tahu tu. Hari awak mah malam Minggu. Ah, tu sanak. Ah, dibagikan baliak dulu ka grup-grup yang ado, yang baru bagabuang sanak. Banyak bana nan baru mambagian sanak. Patuik ado sinyal iyo lo, hei, baulah-ulah. Ah, yo katiko Kak Sutan ndak amuah sinyal deh. Alah. Oh, malam lai patang ST sanak. HP Kak Sutan ndak? Dah HP. HP ko, Masalah HP SDCT. Ah, bisa di apo lai? Di-endorse lo. HP SDCT ko. Pak Haji Uje Ramli, iyo promosikanlah Niel, jadi. Ah, di sanak. Basonyo kito ka bagurau samalam suntuak, tanggal 16 yang akan didatangkan artis yang cantik-cantik, dari Tigo Luak tantunyo di sanak. Ah, salamaik di sanak mandangakan. Iyo, manyaksikan di sanak. Ah, iyo. Pintu SDCT salalu tabuka ka untuak dunsanak-dunsanak yang di parantoan, baik pun yang di kampuang tadi di sanak. Ah, tu ah. Uje Ramli, iyo promosikan, tu alah tadi. Harimau Agam, selamat malam dan selamat memonitor. Rapi Sarmora, lai ado nomor HP, nomor HP ado, tu ha. Di ateh. Di ateh sanak. Caliak ka ateh sanak. Ayo. Harimau Agam, selamat malam, Mak Harimau. Ayo. Oh, Alek. Bialah Bang Alek jadi penonton terbaik se lah. Mudah-mudahan Pak Cik Wirdi kirim bintang dari jiran. Gak 1000. Ah, tu. Bang mintak lo yo, Bang Alek, ah. Ndeh, ibo lo Bang Alek. Ah, Kak Sutan bayia se lah nan sakali kini. Ya, yo, kok sabana-sabana dak doh, Bang Alek, ah. Wah. Bah, bah, gati. Ah, Supirman Rajo Lenggang, selamat malam dan selamat monitor, Mak Peredi Peredi. Oh, anti lai Bang Zaitu. Anti lai Bang Zaitu. Salam ka Pak Kumis yo. Hai. Pak Kumis dapek salam dari anti ko, dari Bang Zai. Oh, Madi Sutan Mantari-Mantari. Tarumuak Pak Wirdi mandanga pantun Len Suayan. Tu iyo nyo. Untuak yang kanai tokok tu dah. Aja Pak Samsu, wah, salang se lah HP SDCT tu. Salang se, Pak. Ah, di apo, di apo, Pak? Salang lo, lo, bayia, bayia lo, tu mah, Pak. Ayo. Oh, Mak Wirdi, selamat malam. Alif Iya Intania, selamat malam. Muklis Mak Olak, selamat malam, Mak Olak yang barado di Koto Baru tentunyo. Mak Wirdi, ayo, Pak Etek Sensor, makasih, Bu, Bu, Aai, Alga, ayo. Mak Rapisal KB, jan lupo oyak ambacang tu, nek yo kanakan. Parmintaan Mak Faisal, mah kanakan jadi. Harimau Agam, Edi Zulpamardi. Bu, kasih lawek dulang jadi. Oh, Anwar Effendi. Moga kito nan hadir tanggal 16 bisuak tantu makan jo bareh. Ceredek. Jo bareh baru, kato si Ambun. Ah, kato si Rimbun ko. Jo bareh ceredek yo Ambun ah. Ah, yo Pak KB. Ah, tetap hadir. Tu lah iyo bareh baru nah. Ni nampak. Iyo, kecik buah. Kecik warna tulisan sana. Oh, Riza Sutan Sampono, basaluang urang di Salimpek, tukang dendang duduak batigo. Lagu dimintak kok indak dapek, sabana tai buah tiang buntu iyo. Lawang lagu dia, alun sampai. Bako diagiah ko. Saluang jo dendang parintang ati, untuak panghibur kami di rantau. Budayo Minang tetap lestari, budayo asli Minangkabau. Ah, mantullah pantunnyo pencerahan malam ari ko yo dunsanak. Ah, tu nyo dunsanak. Ah, buliah pantun dunsanak. Ah, buliah mangirimkan donasi. Ah, ka untuak bagurau samalam suntuak tantunyo. Ah, atas nama Yelmi Indrawati, ya, dengan nomor yang selalu lalu irik. Oh, Bapak Sultan Bayan lah, ya. Eh, jadi, deh, nak kanduang den. Nak kanduang alek. Deh, ka babayia balo bintang. Mati lele. Ayo, ayo. Uda Rial. Mungkin jaringan Bapak KB, mungkin iyo. Isna, ya, selamat malam dan selamat yang monitor. Mak Predi Predi, Harimau Agam, lai nakan, kecek Mak Predi Predi. Isna, selamat malam. Harmoza Hendra, mantul, terima kasih jempolnyo. Terima kasih bungonyo Mak Harimau. Alifia Intania. Neliarti Anwar, selamat malam. Dari Gaduik Agam, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Agam tentunyo, dan selamat yang monitor yang baru bagabuang. Dibagikan ka grup-grup yang ado dunsanak. Ah, tunyo. Petek Sensuar. Selanggan Selah, Salangan Selah, PSDCT tu ka Sutan Bawisuan, ya, apo, ya. Jan lupo monitor dah, Pak. Hari apo, Pak? Hari Sinayan. Ah, ya. Riza Sutan Sapono, basaluang urang di Salimpek. Ko lah tadi nak. Harimau Agam. Alek. Iyo, Papa Sutan. Ha, neh. Iyo nak kanduang. Dibali nah bintang ka sibuah. Iyo. Satangah jam lai naiak. Alif, ya. Ayo. Satangah jam lai dinanyi lo kuat dolo, apo, oh, Uni Malai lo namo lo. Ha, sadang mulo jo Uni Malai dinanyi lo Uni Malai kuat yang. Kamera cegah. Ah, jo saluang-saluang nan rancak. Ah, kuat dunsanak. Ah, penggemar-penggemar kito yang jauah-jauah datang dari Kabupaten Solok juo dunsanak tantunyo. Ah, yang selalu setia. Oh, ka SDCT ko dunsanak. Ah, kuat di layon, oh, ST dunsanak. Kuat keadaan di Marco SDCT tantunyo dunsanak. Nah, dunsanak, yang baru bagabuang, yang baru mamonitor tantunyo, dunsanak, lokasinyo di Salimpek Alam Panjang di Kabupaten Solok, di Kecamatan Lembaga Manti, ya, di bawah kaki Bukik Okoh, di tampek oto bapesuang. Ah, itulah pencerahannyo dari Kak Sutan dunsanak. Ah, itulah, penggemar-penggemar kito. Ah, sado itu tukang saluang jo tukang, oh, dendang dunsanak. Ah, bako dinanyi lo Kak Sanabu. Ah, bisa lo jo keyboard dunsanak, kolek nanyiak dak harus, nah. Ah, tu guguah. Ah, yo, kalau memungkinkan. Nah, kalau idak jo saluang se. Ah, ko abang-abang tukang saluang ko, abang-abang, uda-uda. Oh, apak-apak. Ah, tukang saluang kito, sado alah yang di sana. Ah, danga lo. Oh, garini di sana. Lai-lai lo gelitik nah. Itulah pencerahan dari Kak Sutan dua. Muklis Maula, awak setek sajolah, oh, setek sajolah Kak Sutan, jo Ngalau Indah. Ah, jadi Maula, tasabuik bana Maula jo Ngalau Indah, dialah denai nan kanduang lah mandendangkan. Dek ulah asuang lah Maula, oi jo pitanah. Baserak-serak lah kanduang ai jo Kak Sutan. Itulah pencerahan malam ari ko tu. Harimau Agam, Alifia Intania bako galak-galak, Pandeka Lintau, lagu lalai uni jadi. Pak Zulkarnaini, Kak Sutan, oi, tolong bawa lagu, Cancang Kamuniang. Cancang Kambiang. Cancang Kamuniang, kuah. Cancang Kambiang, Cancang Kambiang tu Cancang Kamuniang. Oh, ciek untuak Pak Haji Uji Ramli dari Mak Gawai. Eh, bapo nak Cancang Kamuniang? Iyo, tanyo kalau lu. Tanyo lah, alun kalua kasek le, Pak Zul. Ha, Adrianti, Jambi monitor, selamat malam dunsanak kito yang barado di Jambi tantunyo. Harimau Agam, tarimo kasih bungonyo. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo yang selalu. Bungo untuak Nilen ko mah. Ah, untuak Nilen. Ya. Ah, tu ah, tu ah. Dari Pak Wirdi, kan? Dari Pak Wirdi, ya. Oh, dari Pak Wirdi. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo yang selalu memonitor di Seremban tentunyo di sana. Ayo, Mak Wirdi, Alifia Intania, ayo, Harimau Agam, Rajo Basa, Haji Ramli. Oh, hadir, ayo, Len Suayan, Suayan Balenggek, bawa ciek, oh, Diak Malai. Bang Wirdi di ujuang pantun. Abang Wirdi, nging, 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 hang, hang, hang. Ah, tu dek nilai lo putih nyeru nilai. Kok jadi nilai udah nasi kuah, tu ah. Ayo baduduak tu. Mak Wirdi, selamat malam dan selamat memonitor. Anwar Effendi. Ya, ya, selamat malam kepada Uni Wirda. Yang selalu memonitor. Tantunyo jo Sutan Palagak bagai, urang Mando denai. Tunyo. Wirdi, Alek, Aai, maafin Bang Alek. Kalau akhir-akhir ini, ako basopo kah? Kalau akhir-akhir ini, Bang Alek membuat Aai sedikit kecewa. Ndak sedikit lai doh. Sedikit-sedikit je lai. Lah sakitiding gedang mah. Iya, iya. Kurang 525 lagi ni. 525 kurang bintang. Apa dah sedikit dek kamu, Bang Alek, jangan gagal. Ayo, bagaimana caranya dek kamu dah, Bang Alek? Itulah kamu gerudu-gerudui saja. Ayo, ayo. Tertarung saya deh. Ayo. Leliar Anwar. Masya Allah, rancak bana suaro nyanyi tu. Pingsan, Bang. Harimau Agam, terima kasih bungonyo. Lo ulang liak, minta lagu Cancang Kambiang. Gara-gara. Oh, Cancang Kambiang jadi. Oh, Mak Kawai ni ya. Untuk Pak Uje Ramli dari Mak Kawai. Pak Uje Ramli. Tuannyo. Saba yo, Pak Uje. Ayo. PT Sensuar. Yo nan santiang-santiang yang ka mako SDCT yo, Kak Sutan. Alhamdulillah. 3 hari berturut-turut, Wak, kehadiran tamu. Ayo, kehadiran tamu yang spesial, spesial sana, Pak. Apak adak jo tibo-tibo patang tukang rabat. Oh, dari Padang. Ayo, lamak lo. Kak Sutan ado lo manjaseh rabe. Kok mancali rabe teh ande. Raso. Ketua KPID Sumatera Barat. Ayo, sudah itu siang, betul. Ketua KPID Sumatera Barat. Jo rombongan urang Padang TV bana tu dari sana. Tunyo. Mudah-mudahan SDCT ko tetap mengudara. Tunyo. Aini, Lensuayan, Mak Wirdi, Lensuayan, selamat malam. Pak Zulkarnaini minta lagu Cancang Kambiang tu ciek untuak Pak Haji Uje Ramli, ade Mak Kawai. Oh, PT Sensuar. Nah, iyolah. Nan dari kayu aro tu, Bu. Jadi, Betek, saba santai, Betek. Wah, bunyi saluang, Betek. Rancak-rancak kau, Betek. Aja lalok tu, Betek. Betek dek palalok sanjo. Harimau Agam. Yulia Saleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak, oi. Minta lagu, Mak, oi. Baburu babi, Mak. Jadi, Harimau Agam, Mak Wirdi. Oh, Pak Haji Uje Ramli. Terima kasih banyak, Mak Gawai. Kecek Pak Haji Uje Ramli. PT Sensuar. Amin, amin, Bu. Tuah. Isna, bongkang dek galak. Ayo, Alek, Tania, Aai, mungkin rindu kita tidak akan tersuahkan. Mungkin saja jadi kenangan di medsos. Kenangan di medsos. Jangan manggombal jo bintang-bintang. Tu gombal Alek nah. Ayo, bintang lun Ari Rayo Haji ko urang ka bakoroban. Ayo. Oh, tu ado korban lah bintang-bintang. Kalau ado bintang bonus je lah, iko 25 sagan awak, apa boleh. Itulah penceranya. Nah, dunsanak, nan kawa mintak lagu. Katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen dunsanak ko, dunsanak. Buliah nak jan talonsuang se komen dunsanak ko. Tapi lagu yang sopan yo, dunsanak. Ko dak masuak iko, dunsanak. Sukri, ditukar lagunyo, Sukri Sukri. Ayo, dengan segala hormat, ditukar lagunyo. Lagu tu lah banyak. Lagu tu lah nyo talan dek lonsor. Ayo. Pak Zulkarnaini, Uje Ramli, samo-samo Pak Haji Uje Ramli. Alek, kenangan maksudnya, ya iyalah sih dong. Mak Wirdi, Isna, Yan, selamat malam dan selamat memonitor juo. Nah, dunsanak, di-share baliak dulu ka grup-grup yang ado. Ba kok malamah kito malam kini ko, dunsanak, dek jaringan dek a ko. Jaringan. Jaringan. Jauah bana manurunnyo. Ayo. Bintang kito tingga bara lai, Alga? Kanaiakan lu, kanaiakan lah dunsanak kito. 1000 525 lah. 525, jadi 1975 bintang baru dunsanak. Ayo, tingga 525 lai yang berkesempatan sakatiak surang dunsanak. Mudah-mudahan panuah kateh juo. Oh, bintang ko ado sanak. Jan lupo dunsanak untuk manyaksikan tanggal 16, kito ka bagurau samalam suntuak, tantunyo barsamo SDCT. Wak Lori. Sukri Sukri. Kuah. Oh, kopi jando. Kopi jando dah bagai jo dunsanak. Ayo. Kopi Jando, ado baa doh. Yo, lagu mak tadi tu lah baanyuikkan nan ado sanak. Ajalah baduto juo, baduto janjan, indak den ka picayo, walau banyak alasan, ati talanjua luko, padiah den lai rasokan. Nah, tu ah, share baliak sanak, share ka grup-grup yang ado. Tu ah. Mudah-mudahan anjek panggemar kito di sanak. Yang ka maisi masuak manggasua maisi katidiang tu buliah bana tu di sanak. Len Suayan, salam rindu untuak Bang Wirdi Malai. Andeh, babang lau. Andeh. Guru Apantih Panubo Limbek, Limbek, Pandan Tajamua di Subarang, 700 urang manumbek, badan batamu jo Bang Wirdi mangko sanang, deh. Andeh, andeh, andeh. Deh, mati. Karam kapa dek bako. Ha, yo. Dek Pisar Caniago. Kalau lai bakunjuang Padang TV tu ka SDCT, mudah-mudahan tampil lo nanti dipasang TV Kak Sutan. Yo, dipasang TV gadang. Iyo. Dulu acok di sanak. Ayo, kini ko. Pialo SDCT lai. Ayo, Alek. Korban perasaan Bang Alek, Papa Sutan. Baa ko tu? Papa Sutan. Ah, Papa Sutan. Gadang ati, ya. Dapek se nak gadang. Oh, Len Suayan. Betek Samsuar, jaringan mah Kak Sutan. Iyo, jaringan karek betek. Lah dak barangkek betek-betek, kalau dak barangkek bisa dah betek tu datang ka sasaran. Lah nampak tadi di rumah, kami lewat situ tadi. Oh, lai di rumah betek. Cancang kambiang. Oh, Pak Zulfahmi Suhaimi ka Mangsa, iyo, Wak Lori. Wak Lori, selamat malam. Harimau Agam, Uni Len Suayan, Brambun Pen, Asiak, Biel, minta lagu Cancang Kambiang jadi. Ya, lagi Cancang Kambiang. Ah, tu ah. Nah, di sanak, kito gugur dulu. Jo, dendang-dendang nan rancak di sanak. Ah, buliah mancukuikan bintang di sanak. Ai, ko Bang Alek, oh, dek tatipu lo, ngai. Bako diagiah bintang, ko nyo baranti, ngai. Alah, tu, ah. Weh, Bang Alek, ndak ado urang ka baranti doh. Sarami ko panuah nampak, wah, lah balayangan marah tadi mah. Dia mintai-intai den sae ari sanjo, ah. Diagiah dulu. Ka Cancang Kambiang. Eh, mati Babang Wirdi Len Suayan. Den, den, den. Oi, alah, iyo, alah, bungo balua kambang sabatang di baliak, batang laguni di pipi dibagi duo, bao ka parik, ka bulakang, Bang Uje jo den, kok kurang sanang carilah. Nan biaso denai tasisia, tingga surang Bang Uje juo janyo alai. Oi alai, iyo, den mah gaba-gaba di laman Tanjuang Bamelek, salamaik datang baindak. Taganti lai babelok jalan, parambah kasiah putuih sayang, mandalam mudah dimalah. Nan ka tau denai punanggan, mangatokan Bang Uje juo janyo alai. Oi alah, alah, iyo, alah, den manamuah bana, den kagasan urang nan lalu, nan tak ado-ado bana, urang nan lalu indak ado, urang katiku ado bana, urang katiku indak ado, nan tampek ati ado bana, nan tampek ati nan lah jauah, mangko takana dirame paruik, dikaluakan tuan den juo janyo. Oi alah, gaba-gaba di laman Tanjuang Bamerek, salamaik datang baindak. Taganti lai saba juo, kato nan kanduang lah baraso, kanai jilatang sakiknyo ka jantuang ati, padiah kasiah, den kadukan Bang Uje Ramli janyo alai. Tu ah, lah panjang ka cancang kambiang, ka mano lagu dikelokkan. Diagiah dulu kandak nan iko, diputa lengkok baliang-baliang. Diagiah ka Piaman Lamo. Permintaan Bang Oje Ramli nan barado di perbatasan Timor Leste. Nan sabanta ko permintaan Mak Gawai untuak Bang Oje. Cancang kambiang namo. Yo lah yo. Lampu merah di Payokumbuah, Bang Oje Ramli ai. Tandonyo jalan nan basimpang, labuah tangah urang namokan, pasa batingkek suok kida, labuah silang batugu pulo ka suok, Kalimbukan kida Tiaka, Payo Basuang luruih jalan, Bukik Batabuah sinan talago, Aia Janiah Jam Gadang ka jadi tando di Batang Tabik pamandian. Tangah malam tabik lah rusuah. Dapek batamu adang-adang iman di dado, kok tak saba namuah taturuik ka rumahnyo. Tapi baa mangatokan, Bang Oje alah banang kanduang, nyampang denai datang manggaduah, ka basisia bansaik jo kayo, Bang Oje Ramli ai. Sabab dek tampak pabedaan beda. Ai, ai. Patah pinjaik jarum samek, tikam kalaka samo baju, ditikam anak pagi ari tampuruang, ambiak ka sanduak pangakan nasi dalam pinggan, Bang Oje. Bang Oje lah dapek ganti kamek. Kasiah jo malai jan lai ragu, caliaklah nasib untuang kami sapantun ayam. Tak barinduak mangakeh dulu deh, baru makan deh. Ai, ai, ai. Oh, Bang Oje Ramli, ai. Ai. 500 lai kurang minta, ai, ai. Dayuang Koto samalam, Dayuang Koto. Yo lah, yo. Dari Kambang ka Batang Kapeh, Bang Oje. Lah tibo oto di Painan manuju Pasa Salido, di Pasa Baru tak baranti, nak lakeh tibo di Tarusan, di Tampak Baruang Malantai, singgah makan di Kayu Gadang, manurun di Bukik Lampu, malalui Nagari Bungui, lah tibo di Pasa Baruang, tampak candonyo Taluak Bayua, jalan oto ka Mato Aia, mangko tibo di Kota Padang. Deba Manisan dalam dado. Elok mamawik buruang pipik, pado manguruang buruang nuri, buruang nuri. Pamaliang paham sangkaknyo sangkak, palabuahan ka tampek inggo dek bangukik samantaro ndeh dah. Ai, ai, ai. Oi, dawan riden, magawai masati babang wirdi, oi. Nan kanduang bana Mamak Fedi, ondeh mak. Ai, ai. Akai balainyo Payokumbuah. Lah tasabuik Kota Galamai, taruihkan jalan ka Batang Agam, tatumbuak di Labuah Silang, balampu merah di tapinyo bangujeh. Lah jo tanggi manjago buah. Tiok nan ratak lah basimpai, baitu bana nan mangganggam baputuih juo. Nan dek urang lah malai rila malapehnyo, ndeh dah. Ai, ai. Bapak ngaleh koi. Ai, ai. 300 dulu mulai kakurangannyo, andai. Ai. Artinyo, zaman lamo. Tu ado agiah dulu. Lawang Mangilang Tabu. Permintaan Mak Rizal Sutan Sampono. Lawang Mangilang Tabu. Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, selamat malam. Selamat malam. Bang Uje minta tambahannyo, Bang Alex. Yo, 325 lai sampai target awak. Ampun, Besti. Kecek Uda Rizal Sutan Sampono. Andeh, andeh, andeh. Kocek lai ka. Urang lawang mangilang tabu. Sapatah serak dikilangan, ka balai baok tanggulinyo. Oi, bapasanan ka sapu. Samantari mata ajakan, unggua dilurahkan juo. Terima kasih, Mintuo, 100 bintang, 225 lai nah. Ka basajo rantau rang awak. Bangun juo budaya Minang, jo dendang kami pasankan. Oi, manangih tabusa parah. Alun tantu weh ka panjang, bapiuah juo dek kilangan. Uda Sutan Mantari, Madi Sutan Mantari, bagurau samalam suntuak, 100 ringgit dari awak Yal Malai. 2 hari lai dikirimkan. Oke, Uda Madi Sutan Mantari. Nomor rekening lai ado, kalau indak japri sajo. Mak Sati denai nan barado di ringgit-ringgit Malaysia tu. Terima kasih Mintuo, 100. Aai banget Bang Alek. Aai. Aai apa nih? Bang Alex ya. Apa ini Bang Alex? Nggak ngerti saya bahasa Bang Alex ni. Apalagi kalau Bang Alex tidak ada berkirim bintang. Eh, bagurau. yang berada di Duri. Pak John Henry, sesuai permintaan kito nan basamo, bahwasanyo kito akan bagurau samalam suntuak panambah nan kapatang ko. Dak cukuik ni Jusnia kamari, Mak Ijih deh ya. Ka batambah lo baliak dari Kota Batusangka sapaket gadang. Kito bagurau tanggal 16 Juli 2002. Terima kasih Bang Uje Ramli dari perbatasan Timor Leste, 200 bintang barakak. 2475, 25 lai, Bang, lai. Kalau ado jo nan tasalek urang ka kuroban, ah. Banyak penonton nan baik hati ka bakirim bintang, iyolah. Penonton SDCT ko baik hati semuanya loh, Bang Alek. Tapi tanpa Bang Alek kami nggak rame, nak Mak Freddy. Walaupun Bang Alek ndak bakirim bintang, walaupun 25 tetap sajo lah di siko ya, Bang Alek. Makasih, Bang Alek. Atau 100 ringgit dari Bang Madi Sutan Mantari. Bang Madi Mentari-Mentari, nak. Ya, 100 ringgit Malaysia. Cuma Aai lah yang ngerti dengan chat Bang. Iyo, chat Bang Alek mah ngerti, cikgu. Yang makara Bang Alek lai. Ha. Alhamdulillah, bintang kito alah cukuik. Bang Alek ka dimatian siaran ko lai. Bintang lah cukuik ya. Ya. Ka bamatian lah tu, Bang. Komen lah Bang Alek, ndak dimatian ah. Bintang lah cukuik ya. Dari yang koto, informasi Pak John Henry, dunsanak kasadoalahnyo, bahwasanyo kito akan bagurau samalam suntuak tanggal 16 Juli tahun 2022. Nan lai pulang kampuang, Mamak lai masih di kampuang, Mak, Mak Freddy. Tanggal 16 tu lai masih di kampuang Mamak tu. Damus Bintang, samalam Damus Bintang. Pak Effendi Lutan, salam dari Malaysia, Uniap. Kami tarimo salam dari Salimpek. Nah, jadi Pak Effendi Lutan, kito ka bagurau samalam suntuak tanggal 16 Juli tahun 2022. Katidiang lah barisi dari perbatasan Timor Leste untuak satu urang penendang. Ha, salanjuiknyo dari Mak Freddy, sudah itu dari Mak Sati, kami tunggu katidiang-katidiang dunsanak nan lainnyo. Tuh, kama lai. Indak, nyo ka ditutuik untuak Bang Alex se nyo. Kalau Bang Malik buliah nonton. Tutuik lah lai cikgu se. Jan berang Bang Malik. Bang Malik buliah manonton khusus Bang Alex ko ah. Beko di apo, disenyapkan. Lai manyiram Bapak Mentari kito, alhamdulillah. Tu ah, suai bu kecek Pak John Henry ya. Jadi itu Dayang Koto yo, kito ka bagurau samalam suntuak. Tantunyo tanggal 16 Juli tahun 2020. Baa kok tanggal 16 Juli? Karano tanggal 16 Juli tu kito ka makan jo bareh ceredek, bareh baru cek Sirimbun. Tah, dari bareh ceredek tu dari Sungai Lasi. Kini sadang manggaro lu. Daa, baa bintang awak. Tarimo kasih Pak Uji Ramli 200 tambah 100 bintangnya tertede SDCT. Bara jumlah bintang awak sadoe dah? Daa Wan Rial rang Koto Tuo Agam. Mus Bintang hadir taruih ya, walaupun ambo sadang show pulo. Ha, selamat show dah. Ha, semoga sukses kita bersama. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kama lagu lai? Diagiah dulu ka Tanjuang Balik. Permintaan tukang rekap bintang. Tanjuang Balik daa pangkalan kape, pino-pino neda dalam padi, olalai dalam padi. Oda mancari nde lai lapeh, takuik ino daa, sabab dek kami, da kanduang den, sabab dek kami. Lanjut tanggal 16 nakan, sorang dari mamak. Mamak tanggal 13 baliak ka rantau nakan, ande. Iyo, tanggal, iyo, tapi walaupun nak bagurau samalam suntuak, mamak kamari jo no mah. Tangguang mah, Bu. Tanggal 18 se lah, Mak. Tangguang mah. Ayo, tangguang baliak mah tanggal 18 se lah, kecek Dayang Koto. Biasonyo dunsanak Bang Alek nan bakirim bintang, Bang Alek doakan kasadonyo pencinta SDCT, sehat selalu, panjang umur, rasaki lasuak, amin. Masuak sarugo lah sadoalahnyo. 2575 bintang, Buya. Alhamdulillah. Terima kasih, dak Arwan Riang. Tanjuang Balindeh mah pangkalan kapeh, pino-pino dak oi dalam padi, olalai oi dalam padi. Carilah manih daun nan nyo lapeh, takuik hino deh dak tagah jo kami, kanduang oi tagah jo kami. Danga dek baan dek wai jo urang banyak, sanak kito ka naiak samalam nangko, lah olai samalam nangko. Iyo, Bang Uje, surang tukang dendang dari Bang Uje Ramli, surang tukang dendang dari Mak Freddy, surang tukang dendang dari Mak Sati. Tingga mancari ongkos jo konsumsi. Itu carito nah, kecek Mak Sati. Atau, ayolah dunsanak kasadoalahnyo, karano kito dikunjungi dek tamu-tamu kito pancinto SDCT samalam kini, kito naiakan dulu apak-apak kito, etek-etek kito, ibu-ibu kito, jauah-jauah dari Kayu Aro untuak bisa pulo manyumbangkan, ya. Nah, etek malai naiak. Ado lah etek malai siko sanak. Ya. Apa, apa, apa? Pak Ajis. Ah, Pak Ajis. Oi, Pak Ajis Sutan Sati. Ha, yang garah-garah sanak lai ko. Ha, ko lah baliau. Ha, ya ni. Ibu, silakan Ibu. Ha, udah bagandang, buliah. Ata. Dah. Sila, sila. Baduo boleh, barampek buliah juo. Ha, ko lah baliau jauah-jauah dari Kayu Aro, Kabupaten Solok. Ha, bantu ser-ser baliak. Jan cameh Bang Malik. Ha? Tanjuang Balik namo kampuang ketek ambo tu mah dak, Al. Tanjuang Balik mah dak? Uda Malik ko ya, Malik Aitop ko. Tanjuang Balik Solok, Tanjuang Balik Selimpek. Tanjuang Balik Pekanbaru ini. Iyo. Ha, ko lah baliau-baliau dari Batusangka lo, sia lo Batusangka si pangana. Aai, maafin Bang Alek, janji indak ditapek-i. Nah, mulai dari bisuak si Aai indak live lai doh. Yo, Aai indak live lai doh, karano Bang Alek baralih sayang. Baralih sayang. Ah, dunsanak kasadoalahnyo, apak tukang saluang kito adolah Pak Ajis, ado Nema, ado Ni Malai. Ah, kenya. Silakan, Uni. Ayo. Ayo, dunsanak kasadoalahnyo, bapantun lu Pak Zulkarnaini dulu, yo. Bapantun pulo gak sanabu lai dek anak denai, tolong dibacoan, sabab pantun tu untuak seseorang. Dari Surinti ka Panyalaian. Si kakok nan tunggang muaronyo, pisang batu nan masak rangkah-rangkah sampai ka ureknyo, di sinan capo di lampaian. Dalam balaki rancak baintean, itu sabana gadang pahalonyo, baitu pasan Angku Haji dari Makkah. Kapatang ko tibo sureknyo, baru kini Mak Gawai sampaian. Ah, kabaratan dek pasan Mak Gawai nah. Lah nampak jo ati rusuah, lah tingga lah Tuan ai, dak lah amak badan lah Tuan ai, dari kawan. Jaweklah salam dari kami, kami nan datang lah Tuan ai, dari Kayu Aro dari sanak lah Tuan Share udah sana. Siti si Juwari, kan itu. Dak, itu iramanyo itu. Tu buah pantun, eh. Si Upiak Siti lah tuan ai. Oi, si Juwari. Ah, Bu Emma bana nan badendang. Si Upiak Siti. Kau salah, Pak. Ciek lai lo. Baralek urang di Piaman, dalek marah, tabukan tarindam, tabuik rambuang ka lauik. Manangih ateh nak manuruik, ondeh sayang dek Doni, kanduang jarikan tariram, jo aia mato kampuang. Hah? Si Timpor. Ah, tu sanak. Ah, di-share baliak dulu ka grup-grup yang ado tantunyo. Ah, tu ko yang cekeh-cekeh lah, wah. Nan tu, nan Sutan Sakti tu lengah nan tingga. Ah, nan ciek lai tu sanak. Ah, Joki Bor lo tu sanak. Ah, cuba di Google lo ceko lai. Jambar di channel tu, yang ka mangikuti bintang di balakang tu buliah tu sanak. Ah, yo kok target kito lai lah sampai. Ah, labiah dah, kurang payah deh tu sanak. Ah, tu lah pencerahnyo dari Kak Sutan tantunyo tu sanak. Ah, di-setel dulu keyboard di sanak, Jambar di channel dulu. Ah, jan lalok dulu, Mas Ati. Ah, tu nyo, ah. Ah, katidiang jan lupo di sanak. Ka untuak samalam suntuak. Ah, itulah pencerahnyo. Oh, tarimo kasih gadang Mak Freddy Freddy. Ya, jo mintuo bagai yang telah maisi katidiang untuak tanggal 16 tantunyo. Yo, Mak Freddy. Ah, untuak kini ko? Ah, untuak kini yo, tarimo kasih gadang-gadang. Ah, tanggal 16 untuak satu urang barendang. Oh, tu carito e. Ah, yo. Oh, lapeh taragak mamak, nakan. Oh, sarato jo mintuo nakan. Deh, tiur, Mak. Ah, tu nyo, mudah-mudahan gadang-gadang jo bang mamak ko. Ah, yo. Pak Zulkarnaini, selamat malam. Nakan Sutan Palagak, maaf ndak tampak doh. Dek mamak dari tadi, yo, Sutan Palagak, mancogok lai. Ah, Uda Al. Dakek ambo foto jo anak gadih tu dulu, Bu Yel. Maaf, Pak Samsu, betul dakek ambo bafoto jo anak gadih tu, iyo, dakek kebun stroberi tu, nah. Iyo, iyo, Da Al, dakek kebun stroberi. Oi, kembang patah sayok. Oh, buliah datang ka sasaran tu. Kuah di tampek oto pesuang. Kok lelu lalok, Mak Freddy Freddy. KPK kok ciko aja ajihnyo kuah. Anakan semakin di hati SDCT. Kecek Mak Freddy Freddy tu iyo, Mak. Ah, nah, kini ko untuak malam kini, nah, Kak Sutan, untuak guru soran suntuak, saba lu. Ayo, tarimo kasih gadang-gadang. Ah, Mak Freddy ambo yang telah, oh, berdonasi ka Mako SDCT ko tantunyo di sanak. Pak Zulkarnaini, iko nah kapalo galeh bana nan turun ka Sutan. Iyo, kok kapalo pangodi se bae mak dah. Iyo. Ah, iyo. Yo, oh, Abdul Muluk, selamat malam. Mak Freddy Freddy, untuak tamu malam kini ka Sutan. Jadi, ayo. Uda Onrial. Oi, di situ Bu Yel, ayo. Oh. Putar baliak dunsanak. Ayo, dites dulu. Kok lai talok dek lampu dunsanak ah. Lai. Ondeh, nan lalok rugi, nan lalok sabana rugi, nan lalok makanan jago. Ayo. Atur sanak, putar baliak dulu. Ka grup-grup yang ado tantunyo. Simpang Ampek suko mananti, Padang Tujuah muko pinaga, di sinan dulu udah bajanji, bajalan luruih bakato bana. Di sinan dulu kanduang bajanji, bajalan luruih bakato bana. Si Upiak Siti Dagara Manih, bakawek suto dak arai pinang, ka padi lawi dak mandi-mandi, kami di darek dak gilo surang. Ka padi lawi dak mandi-mandi, kami di darek dak gilo surang. Simpang lah tigo suko mananti, ari nan sadang dak sanjo-sanjo. Di duko dulu kito bajanji, bajanji arek ko salamonyo. Kami tapaksa bapagang panjang, urang manggaleh barang mudo, asa lai namuah kanduang mambimbiang, jo tangan kida dak jadi juo. Asa lai namuah kanduang mambimbiang, jo tangan kida dak jadi juo. Jatuahlah daun lai pinang masak, jikok badaun lah pinang mudo, bialah jauah asa lai nampak, dapek Capek. Capek. HP dia mah apa? HP dia itu. Desor. Pemirsa dah terang, aku di awak dia terang. HP dia itu. HP dia. Nah, lain tak, Bang? Nah, lah, siko sudah, siko panjangnya. Itu yang sana. Itu. Itu apa, Pak? Belum, kabel, kabel. Tunggu sebentar, tunggu sebentar, tunggu sebentar. Kecil tu. Apa dah lupa mambiak kamera? Tunggu dulu, tunggu. Mambiak. Atuah, sanak, disetel dulu, sanak. Oh, dak tinggaran ero. Iyo. Ah, disetel keyboard wah, siro. Ah, itu digudeh dek. Ah, jo lagu e. Apa samanyo di sana? Kak Sutan, balagu wayang ka arek-arek lungga ciek Kak Sutan, kecek Uda Awan Riau. Jadi, iko lamo arek-arek lungga arek mah. Ayo. Kumbang Patah Sayok dipersilakan hadir ka tampek oto bapesuang. Ah, tantunyo. Arek lungga. Agangan saluang lagi. Serak. Jauhan saluang. Gede leh deh. Gede manyatu eh. Atuah. Ah, salamaik dunsanak mandangakan tantunyo dunsanak. Ayo, yang kami request lagu, nan ka bakandak lagu, tu bisa dunsanak. Ayo, jo lagu-lagu nan tinggi. Ayo. Ah, tantunyo jo rabek bisa jo, jo keyboard iyo jo. kanduang, ai sanda juo. Sayang nan dahulu nenek, ai alun Nabi. Kini lah takana dah kanduang, takana juo. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana dah. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Kito lah babiduan kanduang ambek badayuang. Oi, nan badayuang, oi, badai kok tibo. Jikalau duduak ambek lah bamanuang. Jikok lah bamanuang, babanuang ati ko ibo. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, bia nak tangga. Sa capek. Kok tambah kok? Indak saluang. Oh, vokal lo balambekan. Hai, ndak sairiang ajo. Sa kancang. Ndak sairiang. Taruih se lah, jadi. Taruih se, ndak sairiang tu, taruih se. Tibo dalam orkes, banyak orkes lo urang tu. Patang kami malam Jumaik, ari barembang parak patang, nan jo tangih lah dipasang niaik, tasarah juo ka nan malang, tasarah juo ka nan malang. Nan jo tangih lah dipasang niaik, tasarah juo ka nan malang, tasarah juo ka nan malang. Di ma biluluak ka babungo, ka tarok batang di alaman, di ma nan buruak ka paguno, nan elok. pangalaman, ati nan arok-arok cameh, raso ka lapeh dari tangan. Ati nan arok-arok cameh, raso ka lapeh dari tangan. Patiaklah saluang samo saluang, lelehkan jari kalimonyo, bajoa ajuang samo ajuang, jauah tasisih dagang ino, jauah tasisih leh dagang ino. Mulo denai ragu jo bimbang, kabek uyo uda bapaliang, denai manangguang panyakiknyo, denai manangguang panyakiknyo. Sayang uda denai lah tau, baibaraik buruang jo rantiang, ka tampek inggok samantaro, ka tampek inggok samantaro. Kok salah tolonglah tunjuakkan, kok salah tolong nan kanduang, oi lah tunjuakkan. Ado den tanah lo balambau, elokkan lawi den tunggakan, pado den tahan ati risau, tu nagari neda den tinggakan. Den tanang kundua den melokkan, tiok badaun nampak juo, lai den tidua den lalokkan, langkah lumun neda tampak juo. Lai den tidua den lalokkan, langkah lumun neda tampak juo. Saluang nampak lai. Cok mati tu, jangan itu dulu, saluang kecik lo. Dia bagus je lah saluang, pokoknya tak bawa deh. Simpang ampek di Kota Padang, sasimpang galang ka muaro, ujan labek payuang takambang, dek ratak malang basah juo, ondeh-ondeh iyo, dah basah juo. Nan si kinyak namo bilalang, dipangaja dari api, nan kok bina bukan kapalang. Dialah mamutuih tali, onde-onde iyo, oi, nan kok iyo mamutuih tali. Kok dapek barambuik panjang, ka mandi sajo wak gerekan. Jikok dapek dak bakasiah sayang, ka mati sajo wak tinggakan. Onde-onde iyo, dak wak tinggakan. Anak si Pasan dalam rimbo, katiri bunga batang, nambah pasan kami nan tido. Ratok tangih manyuruah pulang, onde-onde iyo, oi, oi, ratok tangih manyuruah pulang. Pak Samsu bana nan bakandak, ramuaro samalam nangko, lapehkan ati nan taragak, ka gumarang lagu nan iko, onde-onde iyo, onde ka gumarang lagu nan iko. Kok dapek sitinjak padi, ka mandi sajo digerekan, asa dapek nan kandak ati, ka mati sajo dicaraikan, onde-onde iyo, dima bamain lai samalam ko. Nyampang buliah lah pilin bapilin, den balarotan den pilinkan, nyampang buliah kirim bakirim, den balajantuan den kirimkan, onde-onde iyo, den balajantuan den kirimkan. Bagurau basamo-samo, ondeh-ondeh iyo, dalam basamo-samo. Lenggangnyo tampak dari siko, onde-onde iyo, oi, lenggangnyo tampaklah dari siko. Jan lapuan. Ramilah pasanak nan guguak, rami nan sadang tangah hari. Lah malang nasib bujang lapuak, kaum pabilo ka babini. Onde uda iyo, kaum pabilo ka babini. Ramilah pasa Bukiktinggi, rami dek anak mudo-mudo. Kalau nasi lai dapek dibali, bujang lapuak malang nasibnyo. Onde iyo uda, bujang lapuak malang nasibnyo. Bujang lapuak rancak babini, amak darah agak baminantu. Kok ka berang, kok ka diam, lah dicari juo. Asa banamo aia kopi, bialah indaknyo bagulo. Kok sampai sayangnyo nan kini, untuak dipakai salamonyo. Kok ka berang, kok ka bangih, namun indak den cari juo. kapalo pakilu, lai digantio nan lain. Oh, dah lamo takana juo. Kok ka berang-berang lah, kok ka bangih-bangih lah, udah kan iyo ka den bao juo. Api-api kotak bakotak, aden bali duo saminggu. Anguih ati tumpak batumpak, raso dianyang lado mudo. Kok ka bangih-bangih lah, kok ka berang-berang lah, udah ka den bao juo. Alang-alang si Malin Demak, ari baik ka bakapalo, rasa pantun lo di tangan, kok dati adi kana juo. Kok ka berang-berang, ka diam-diam lah, namun udah ka den bao juo. Sawek suko arai pinang, dapek di lauik nan di mano, kami di darat gilo surang. Kok ka berang, kok ka bangih, namun udah den cari juo. Ah, tu nyo dunsanak kasadolahnyo. Lah tadanga lagu Rogen. Nah, ko Rogen yo ko. Oh. Oh, apak sanak tu ah. Ah, tu ah. Mamintak ka lagu Ratok Kailo Solok bana, ni ma naiak samalam ko. Ah. Tu putuih bana dek liau nah. Ni ma ko marupakan seniman tradisi saluang jo dendang. Dulu baliau di Padang lai kenal jo cikgu. Kini lah samo-samo tingga di Solok, tak tahu se lai doh. Ha, tu ni ma tu nah. Dulu kacik-kacik cikgu dulu sajak di Padang. Ha, baliau lah santiang tu badendang nah. Apolagi kini tambah senior. Ado tu dulu Kailo Solok. Nah, cubo. Suka. Oh. Ah, dibuka sopir sana. Eh, kamu ngapain, Bot? Lai den cinto macam urang, nan buruak juo nan tasuo. Sawah gajah panjang bakelok. Ujuang mambantuak payah mancinto ka nan elok, untuak mambawo buruak juo. Palito nyalo bapagai. Rumpuik saluik, panjang lah Ojo pandan indah taladuangan, o banso iduik sanang lah, jo badan indah tatangguangan. Tarang cupak. Oi, oi, ari nan sadang, oi, pukua 2. Oi, ari nan sadang, oi, pukua Oi, parasaian. Oi, namuah jo raku. Oi, awak baiyo. Oi, namuah jo raku, awak baiyo. Oi, nan makabe. Oh, nan makabe. Batu merah lai buek ka tembok, paling bosok dalam tasik, paling bosok dalam tasik. Lari-larilah mangko elok, ibaraik urang bajua bali, ibaraik urang bajua bali. Ayolah dunsanak kasadoalahnyo, tu ajo jangko lah tasuo. Tarimo kasih kapado dunsanak kami nan lah hadir malam kini. Saksikan taruih gurau kito satiok Salasa, Kamis, jo malam Minggu di jam 20.00. Tarimo kasih untuak malam kini dari Mak Freddy 700 bintang, Uda Malik Aitop 1000 bintang, Bang Oje Ramli 550 bintang, Mintuo Susianti 300 bintang, Uda Harmen Malaya 100 bintang, Bang Alek 25 bintang. Mako berjumlahlah bintang kito pado malam kini 2675 bintang. Mak Sati, Mak Gawai, Mak Katik Majoindo, Bang Oje Ramli, nan masih tagabuang di siko, Pak John Henry, nan ndak tasabuikkan namonyo, ciek-ciek mohon maaf kami nan sagadang-gadangnyo, dek karano rantau jauah pulo nan ka dijalang ka Kayu Aro. Sagiko dulu gurau kito malam kini, kito sambuang baliak tantu di jadwal kito nan samo. Sagitu dulu dunsanak, basuo kito baliak tantunyo di ari Kamis di jam nan samo. Ha, tunyo.